Os ydyn nhw'n jyst licio chi, dod yr apprenticeships nôl neu os ti'n fath o baith i bobl ifanc, Yeah. I've been raised on this estate, you know, I know all about it, I know all about the problems, you know, and I'm here to try and help, to try and make a difference. That's what I want to do, you know. I've been wanting to do this for a long time, and this is my opportunity, I think. Absolutely. Well, yeah. All I'm asking is, you know, if you give me a go, give me a chance, and I can come back here in 4 years' time and prove to you. Listen, we're always going to support someone we know around us. Because dwi'n meddwl, mae eisiau change. Oes, mae eisiau change. Sa'n byd llawer yn digwydd yma, guys. Agos, dim byd yn byd. A mae pob yn deud yr un cwynion tha fi, ti'n bo? A mae pob yn cwyno bod na ddim byd yn cael ei wneud ar y stad. A dwi'n meddwl mae angen shake-up go iawn a mae angen gwaed ifanc ar y cyngor. Dyna pam dwi wedi reid yn un ymlaen. Diolch yn fawr, mae gennych chi fod fi. O, ffantastig. Ond dwi wedi reid yn un ymlaen, dwi wedi bod yn meddwl am wneud hyn ys chydig o flynyddoedd. Iawn, David. A da chi'n gwybod chi'n nabod y teulu? Chi'n nabod mam yn iawn? Be? Pwy sydd ddim? Pwy sydd ddim. Ia, mae'r ymateb wedi bod yn positif iawn. O, mae o, just... Dwi'n meddwl mae pobl yn cytun, mae'n amser am newid. Mae yna 2 etholiad. Ia. Mae gen ti Cyngor Gwynedd, a mae gen ti Tiwdor Owen a fi yn mynd am hwnna. Ia. A wedyn gen ti Cyngor Tre. Mae yna 5 set o Cyngor Tre. Ia. Wedyn mae yna 7 yn trio. O. Wedyn gei di reid i fyny at 5 X yn Cyngor Tre. Oce? Ond un X ti isio yn yr un Gwynedd. Ia. Either Tiwdor Owen neu fi fy hun. 1X, iawn. 1X. Wedyn dwi wedi reid yn un ymlaen fel candidate annibynnol. So dwi'n mynd am un parti. So dwi jyst yn atebol i chi, y pobl. The thing that really gets me down about living on this estate is the litter. Yeah. It's awful, isn't it? It's terrible. Yeah. And it's everywhere. Da chi'n gwybod na weithio'n galad i chi? Sut mae rhywbeth mor syml heb di gael ei delio? Achos oes a ddim person yn gweithio dros y bobl ar y funud. Mae arian yn brin yn cynghora. So dwi'n meddwl mwy na byth mae wan yn amser lle dylsa cymunedau ddod at ei gilydd wan gweithio efo'r cynghorwyr a'r cyngor i wella bethau i pob. Dwi wir yn meddwl bod pobl Beblic yn heiddi mwy na be maen nhw'n gael ar y funud. Swn i licio meddwl swn i'n gallu trio dod ar amser da yn ôl yma. Lle oedd o'na deuluoedd a pob yn hapus, pob yn neud efo'i gilydd, pob yn cyd-dynnu, cyd-weithio. A dyna be byw mewn cymuned i gyd amdan. Oedd hi'n amser braf oedd. O'n i'n dweud oedd hi'n amser braf. Dim pres. Ia? Ia. Mae'n dau channel ar y teledu, hwnna'n dri a gwyn. Oedd pob yn dlawd, oedd pob yn hapus, dwi. A fan oedd y lle yn Doris am Amlin, John Clo. Ar y wal yna. Ia. Ia. Lot o hwyr. Daris, gyda'r chefri. Mae pobl di sôn dros y blynyddoedd bod hi'n stad tlawd ers blynyddoedd, ond mae pethau di dirywio yn ddrwg yn y 5-10 mlynedd dwytha. Mae yna bobl da yn byw yma. Cymuned da. Oes, a maen nhw'n heiddi mwy. Dwi'n nabod yr ardal yma, dwi'n nabod Peblic. Dwi'n berson, dwi'n teimlo felly gynrychioli'r bobl yn y ffordd iawn. Dwi'n nabod anghenion y pobl y stad yma. Dwi wedi byw yma efo nhw. So, please, rwch eich ffydd yn y fi, Mai y Pedwerydd, i fod yn gynghorydd ar Peblic. Diolch yn fawr iawn i pob.